Ayi kan lɛ adama fioo yɛ. Mikɛɛ lɛ, ni mɔ ni ole lɛ obaanyɛ obi lɛ, mikɛɛ lɛ akɛ bɔ fɛɛ bɔ ni fioo, aloo bɔ fɛɛ bɔ ni baaba, ni abaajɔɔ lɛ, nɔ ni wɔtsɛɔ lɛ national award yɛ maŋ nɛɛ mli. Kɛ Naa Nyɔŋmɔ aha mi wala, makwɛ nɛɛ nɛɛ ko. Ŋmɛnɛ ni Relief Aid bii bawa wɔ. Enɛ lɛ, efee fɛɛ. Efee fɛɛ. Kɛ okwɛ polytank po ni amɛkɛ machine lɛ, ona akɛ enɛ lɛ one in town. No hewɔ wɔmiida amɛ shi jogbaŋŋ. Wɔmiida amɛ shi, Nyɔŋmɔ ajɔɔ amɛ. You can never talk of sanitation without water. Madam Peggy. Hey, one joy, joy. Oh, oh, oh. Madam Peggy, ah, oh. Hey, ah, one joy, joy. Oh, oh, oh. Ah, oh. Ah, ah, ah. Nii Adote Otintor. Ebo Nii Adote Odaawulugbɛ, ni ebadamɔ najiaŋ. Ewa otsaamɛtso naa hiɛ. Nii Adote Otintor. Lɛ otsaamɛtso ahiɛ. Nii Adote Odaawulu. Nii Adote Otintor kɛ eha nyɛ manye. Ga State Adɔntin, Ga fɛɛ Adɔntin. Yɛfa ne Ga fɛɛ Adɔntin. Afroso Adjema. So, Afroso Adjema. Afroso Adjema. Afroso Adjema. Nii Doctor Ayi Bonte ni ji enyɔ. Tsɛ abu ni nuu ba mli. Kɛ mɔ ko ha bo nuu pɛ, bɛ ha bo wala. Wɔmiikpa fai. Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ emumɔ aba nu lɛ mli. Ni nitsumɔ ni amɛmiitsu lɛ, eko ashɛ kpokpaa nɛɛ nɔ fɛɛ. Ni afi eko yɛ biɛ pɛ, eko aya Ndai, Boka, Kwei, ŋshɔ gbɛ fɛɛ, eko aba jɛi aha wɔ. Wɔmiibi jɔɔmɔ ha amɛ. Wɔmiibi wala ha amɛ. He fɛɛ he ni amɛbaaya, maŋbii asumɔ. Ni nɔ ni amɛfee, mɔ fɛɛ mɔ ni ekɛ eko baasɛɛ enaa, Mumɔ Krɔŋkrɔŋ ni yɔɔ mli lɛ hewɔ, kɛ hela ko po yɛ mli lɛ, etsa ha wɔ. Ni efee jɔɔmɔ, efee nɔyaa, efee shwelemɔ. Kaago. Kaago. Mitsɛ bo ee, mitsɛ nyɛ shwee, mitsɛ nyɛ ŋmaa ee, mitsɛ nyɛ ni nua nɛ ni shi ajɔ ni mla kwɛ ee. Oo, kanso obli, ofite osaa, oda, omɔ, yɔ nyankwa afrɛ mi. Shantanta loo na, shantanta loo na, naa kɔla boyo, naa kɔla boyo. Oshiedu katamanto, aŋmla sra shɛntɛ tro, deda ni atɔ kpɔkplo tsui. Nya wo bo yɔ fufɔ tsɛ nyɔ nɔ kaji ohɔn bi na mɛnu na, baajɔ daa nɛɛ nɔ awɛ ee. Obutu Apla baahe eko, Poyo baahe eko, Panya baahe eko, nɔ ko jɔɔmɔ jɔɔ ajɔɔ. Nɔ ni wɔmiifee nɛɛ, wɔmiifee ha maŋbii fɛɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni hiɛ gbɔmɔ nɛɛ ba, Ahe lɛ taataa ni ebashɛ biɛ. Tɛ ko akatswa mɔ ko yɛ biɛ. Tsɔ ko akatswa mɔ ko yɛ biɛ. Kɛ wɔgbe nɔ fɛɛ nɔ naa, ni wɔbaaya hu lɛ, tɛ ko akatswa mɔ ko. Mɔ fɛɛ mɔ sɛɛ ku lɛ, efa yilɔ ha amɛ. Kɛ amɛbɔle kutu amɛkpe. Kɛ amɛjɛ bu amɛjɛ nu lɛ. Ena fɛɛ ni amɛna hewalɛ, ni kpaji ni amɛgbala ebashwie amɛhiɛ. Amɛshɔbla ebaka amɛhiɛ. Mɛi ni tsu nitsumɔ nɛɛ hu, kɛ amɛtee maŋsɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni amɛbaatswa eshinaa mli lɛ egbele. Ni egbele efiji amli. Oha ona, aloo ekotoku mli lɛ, kɛ akɛ enine wo mli lɛ, ekɛha. Kɛ eshɛ shia dani ehiɛ atsɛlɛ lɛ. Tswa omanye aba. Atsɛɔ mi Viv Jordan. Coordinator ji mi yɛ Relief and Aid Foundation. Kɛ nyɛbaana wɔ yɛ maŋ nɛɛ mli ŋmɛnɛ, Trɛba maŋ nɛɛ mli lɛ, wɔbafee borehole wɔha amɛ. Ni wɔfee lɛ, esa ni wɔnyɛ wɔgbele naa, ni wɔkɛha maŋbii lɛ, ni mɔ fɛɛ mɔ aye he odase. Kpobi maŋ Trɛba, jɛmɛ wɔyɔɔ nɛɛ. Nɔ ni kɛkɛ ni yɔɔ mli ji akɛ wɔbaakpa Trɛbabii nɛɛ fai, koni nii lɛ ni afee lɛ, amɛkwɛ nɔ jogbaŋŋ. Kɛ amɛkwɛ nɔ jogbaŋŋ, abaafee nɔ kroko hu aha amɛ. Wɔbaakpa amɛ fai ni amɛkwɛ nɔ, ni ekafee efolo, ekafee efolo. Enɛ kɛkɛ wɔbiɔ amɛ ni amɛfee amɛkɛwa wɔ. Mɔ ko baabi akɛ, yao, mɛni Nii Ayi Bonte ni ji enyɔ Gbese Maŋtsɛ baafee biɛ? Yao. Biɛ. Yao. Akɛɛ Trɛba, daabi wɔtsɛɛɛ biɛ Trɛba. Yao. Wɔtsɛɔ biɛ Abumakwa. Yao. Miniimɛi ji mɛi ni he shikpɔŋ. Yao. No miji shitsɛ yɛ biɛ. Yao. Jeee Gbese pɛ miyɔɔ maŋtsɛ, miye maŋtsɛ fɛɛ yɛ biɛ. Yao. No hewɔ kɛ miba biɛ. Yao. Be ni tsɛ miba maŋ. Yao. Mɛi ni yɔɔ biɛ fɛɛ, amɛyɛ mishishi. Yao. Kɛ nɔ ni yɔɔ ni jeee nakai mɔ ko awo enine nɔ. Yao. Kɛ ojɛ biɛ ni oya Pobiman. Yao. Pobiman hu. Yao. Eyɛ mishishi. Yao. Akɛ Gbese shikpɔŋ. Yao. Mi nɔ mito lɛ. Yao. No hewɔ. Yao. Ŋmɛnɛ gbi wulu. Yao. Shi klɛŋklɛŋ. Yao. Mawie nɔ ko fioo. Yao. Oblayoo nɛɛ ni atsɛ egbɛi, yao, abaabi akɛ namɔ ni. Yao. Mɔ batsɛ egbɛi kpekpe nɔ ni shi. Yao. Atsɛɔ lɛ Peggy Naa Ayi Kaale Adamafio. Yao. Jeee mɔ kɛkɛ. Anɔkwale. Gbese yoo bi. Yao. Ni ejɛ Tɛntankama We. Yao. Amɛ amɛjɛ second ruling house of Gbese. Yao. Shia enyɔ nɔ. Yao. Ebi akɛ onii Gbese. Yao. Mifee nibii babaoo. Yao. Adjei Kuru kɛ mi ekpa shi mifee nibii babaoo. Yao. Adjei Kuru kɛɛ Gbese. Yao. No hewɔ. Yao. Miŋma fa pɔtɛɛ. Yao. Eta ni efee nɔ ko ni Gbesebii kɛkai lɛ. Yao. Ni mikɛɛ lɛ akɛ. Yao. Miisumɔ. Yao. Ni wɔba biɛ. Yao. Ekɛɛ oo, ehe ewo mi. Yao. Anɔkwale. Yao. Mibiyoo Naa Ayi Kaale ewɔko. Yao. Eje gbɛ etsu Nyɔŋmɔ nitsumɔ. Yao. Mikɛɛ lɛ akɛ. Yao. Egbala ewo mi. Yao. Gbese. Yao. The whole Greater Accra, mɔ ko kwraa bɛ shikpɔŋ fe wɔ. Anɔkwale. Wɔyɛ 92 settler villages. Yao. 12 lɛ a-register ko, kɛ efata efeɔ 104. Yao. Mɔ ko kwraa bɛ shikpɔŋ fe wɔ. Yao. Wɔyɛ shikpɔŋ, wɔyɛ maŋ. Yao. Wɔnaagbee shikpɔŋ. Yao. No ji Nsawam Afutu. Yao. Chairman nyɛ wo ɛ. Yao. Kɛ ojɛ Latɛ bɔ, oya Afutu. Yao. Lɛ ŋtsɛ eyɛ mishishi. Yao. Akɛ Gbese maŋtsɛ. Yao. Akɛ Latɛ Gbese nɔ ni. Yao. I salute you. Yao. No hewɔ. Yao. Miikpɛ nyɛ fɛɛ kɛmiiba. Yao. Abumakwa. Yao. Adjei Kuru, be fɛɛ be etsɔɔ wɔ nii. Yao. Miikpɛ nyɛ fɛɛ kɛmiiba. Abumakwa. Yao. Ni, yao, nyɛbaye odase. Yao. Nɔ ni wɔnyɛmi yoo lɛ fee. Yao. Etsu jeee biɛ pɛ. Yao. Efee nibii babaoo. Yao. No Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ ajɔɔ lɛ. Yao. Nyɔŋmɔ ha lɛ wala, wala sɛɛ kɛ. Yao. Nɔ fɛɛ nɔ ni efee yɛ akɛ ebaafee, Nyɔŋmɔ ha ni efee fɛɛ. Yao. Shi moŋ efee titri yɛ Gbese, ekɛɛ ya Teshie. Yao. Efee titri yɛ Gbese. Yao. Dani ebote maji lɛ fɛɛ nɔ. Yao. Lɛɛlɛŋ. Yao. Enɛ ji klɛŋklɛŋ cake ni wɔna yɛ biɛ. Yao. Miyɛ hemɔkɛyeli akɛ ebaagbɛ shwa. Yao. Ni Ga akutso lɛ fɛɛ ejaakɛ. Yao. Afee nyɔɔŋ kome ni anaaa nu. Yao. Enyiɛ Chorkor, enyiɛ Mamprobi, yao, enyiɛ Gbese, yao, ekpa shi. Yao. Bukom gbɛ fɛɛ etsu naakpɛɛ tsu. Wɔ fɛɛ wɔtswa wɔdɛŋ wɔha lɛ, wɔtswa wɔdɛŋ wɔha lɛ. Kɛ mɔ fɛɛ mɔ, nɔ ni efeɔ nɛɛ, wɔbaakɔ wɔŋmɛ wɔnɔ. Ni wɔbaatsu nakai nitsumɔ, Ga wɔbɛ problem. Shi lɛɛlɛŋ, wɔkɛ shidaa kpele ha Peggy Naa Ayikanle Adama Fioo, ni ejɛ Gbese Tɛtankama We, Nyɔŋmɔ ajɔɔ lɛ. Now, ŋmɛnɛ, kɛ ojɛ biɛ, nɔ ni pɔtɛɛ ni efee lɛ, mɔ fɛɛ mɔ baaye odase. Kɛ oye odase lɛ ta, nɔ ni yɔɔ, obaakɛɛ nyɛ. Tswa omanye aba. Oyiwaladɔŋŋ. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, eji gbi wulu ko, ni eji miishɛɛ gbi. Ejaakɛ mi lɛ mile akɛ shi, kɛ mɔ ko fee nii ni hiɛ, ajieɔ eyi, a-broadcast-ɔ, ahaa mɔ fɛɛ mɔ nuɔ ehe. Ni nɔ ni wɔnyɛmi Auntie Peggy efee nɛɛ, efee eko yɛ hei pii ni ŋmɛnɛ eshɛ wɔnɔ yɛ biɛ nɛɛ, wɔkɛɛ wɔmiida Nyɔŋmɔ Tsɛ Ofe lɛ shi. Water is life, water is life. Kɛ mɔ ko bɛ hewalɛ ni eba hospital, especially gbekɛbii, kɛ amɛbɛ hewalɛ, ni ekolɛ, excuse me to say, amɛmiishwe aloo nɔ ko lɛ, nɔ ni ahaa amɛ first ji nu. Mɔ ko baanyɛ ni eyɛ hospital, ni enii po eyeee eko, shi kɛ akɛ nu baama enɔ for days, ni kɛ akɛ nu lɛ ma enɔ for days, eyeee nii po diɛŋtsɛ, e-survive-ɔ. Hewɔ kɛ akɛɛ water is life lɛ, nu lɛ wala ni lɛ, anɔkwale ni. Hewɔ kɛ mɔ ko out of lɛ diɛŋtsɛ esuɔmɔ naa, ni ekɛɛ lɛ community lɛ, ehaaa shika, ehaaa niyenii, shi ebaaha nu. And the water the person is providing is potable water. Nu ni yɔɔ clean, ni wɔbaanyɛ wɔnu lɛ, belɛ esa ni wɔda Nyɔŋmɔ shi. Miwieee pii, ni nu yɔɔ nɛɛ, akɛni ehaa mɔ wala hewɔ, ehe hiaa wɔ. No hewɔ kɛ wɔnaaa nu ni yɔɔ clean, ni ebaaha wɔ wala, belɛ hela ni ekɛbaaha wɔ. Helai pii tamɔ cholera, diarrhea kɛ helai pii lɛ, nu ni mli ewo muji taflatsɛ, ni wɔnuɔ kɛ guinea worm kɛ nibii lɛ, no ni haa wɔ nakai hela. Hewɔ kɛ wɔfee lucky, ni Nyɔŋmɔ efee wɔ duromɔ, ni aha wɔ nu ni he tse, miikpa maŋbii fai, nyɛhaa ni wɔkwɛa nu lɛ nɔ jogbaŋŋ. Wɔfɔ wɔdɛŋ, ni wɔkɛ nu lɛ aho nii, ni wɔnu, ni wɔ keep the surrounding lɛ hu clean, because nu ni akɛha wɔ nɛɛ clean water, borehole is clean. Ni kɛ wɔ contaminate nu lɛ, belɛ aloo wɔwo nu lɛ he muji lɛ, wɔfeee jɛmɛ falefale. Wɔhaaa ni surroundings lɛ afee falefale, ni wɔmiifo nu lɛ ni wɔnu lɛ. Belɛ jɔɔmɔ ni wɔtaoɔ yɛ mli aloo hewalɛ ni wɔtaoɔ yɛ mli lɛ, fɛɛ baafee the other way round, ni fɛɛ kɛ hela baaha wɔ. Hewɔ miikpa nyɛ fai, wɔ keep wɔnu lɛ clean, ni wɔ keep surroundings lɛ hu clean, ni wɔfɔ wɔdɛŋ, ni wɔfee falefale, koni wɔna nɔ ni afeɔ ŋmɛnɛ, ni wɔna he sɛɛ. Miida nyɛ fɛɛ shi. Doctor Nii Ayi Bonte, ni ji ejwɛ, Gbese Maŋtsɛ, the Adonten of the Ga State. Manyɛmɛi, maŋtsɛmɛi, onukpai blublu, kɛ sɛinɔtalɔ, asafoiatsɛmɛi, onukpai fɛɛ ni kpe shi yɛ biɛ, miiba nyɛ omanye. Yoo, kɛ midamɔ biɛ nɛɛ, midamɔ biɛ kɛ shɛɛ ni jɛ Nii Adote Otintor ni ji Sempe Maŋtsɛ. Ekɛɛ ni Madam Peggy tswa lɛ. Ekɛɛ efee nɛkɛ nɔ ko fɛɛfɛo yɛ biɛ nɛɛ. Eshi lɛ kɔŋ, ni ekɛɛ lɛ akɛ shi obɔ mɔdɛŋ, ni obɔ mɔdɛŋ aha Ga. Kɛ ana mɛi enumɔ kɛ fitɔ he lɛ, Ga kɛ Dangme lɛ baaya ehiɛ. Bei pii lɛ, kɛ mɛi komɛi na nii ni amɛbaawa Ga kɛ Dangme lɛ, ekɛɛ amɛkɛtsɔɔ ekoŋŋ kroko. Shi taflatsɛ, etsɔɔ yoo fɔ yoo, ni ekaje, ni kɛ ena, efeɔ akɛ shi ekɛbaawa. Wɔ, Nii Sempe kɛɛ mikɛɛ lɛ akɛ shi Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ awo mli aha lɛ, Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ abu ehe, koni he fɛɛ he ni ena shika yɛ, ena pii, ni efee eha pii, eha Ga kɛ Dangme lɛ fɛɛ. Ekɛɛ mikɛɛ lɛ akɛ shi ewo lɛ hewalɛ. Mɛi ni okɛtsuɔ nii lɛ hu lɛ, nyɛbɔa nyɛ mɔdɛŋ koni nɔ ni esa ni nyɛfee, ni nitsumɔ kpakpa ni ekã etsui nɔ, ni efee kɛwa, ni eya hiɛ. Wɔ miitao mawo ŋaa maŋbii lɛ ŋaa fioo ko. Fioo mi akɛ, kɛ afee nɛkɛ nɔ ko fɛɛfɛo yɛ omaŋ, esa ni okwɛ lɛ jogbaŋŋ. Mi nɔ yɔɔ nakai. Mɛi komɛi kɛ afee nii nɛɛ aha amɛ, be ni obaana akɛ afee, tamɔ bɔ ni chairman wie lɛ, obaana akɛ mɛi komɛi baadamɔ shi kɛ amɛkɛ ju ni amɛfee, kɔkɔ ni amɛfite nɔ fɛɛ nɔ. Miikpa nyɛ fai, miikpa nyɛ gbele fai. Nyɛkwɛa lɛ jogbaŋŋ. Ejaakɛ be ni ejie etsui mli ni ebafee eha nyɛ biɛ nɛɛ, mitsɔɔ akɛ shi ejwɛŋ nyɛhe. No hewɔ nyɛbɔa mɔdɛŋ, nyɛbua he. Mile akɛ shi Relief and Aid bii lɛ, amɛ hu amɛbaanyɛ, amɛbaana nɔ ni wɔtsɛɔ lɛ monitoring team. Nɔ ni afee, ni ji seven nɛɛ fɛɛ ni afee lɛ, bɛ aya ni akwɛ bɔ ni afee ni nitsumɔ kpakpa ni kã etsui nɔ ni efee lɛ, ebaafee. Nyɛ fɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ. To the glory of God, this project and electricity connection to the project site were solely initiated and funded by Madam Peggy Anna Naa Ayi Kaale Adamafio, founder and president, Relief and Aid International, to provide free potable water to the people of Kpobiman, into bracket Treba, in the Greater Accra Region, commissioned by Nii Doctor Ayi Bonte II, Gbese Maŋtsɛ and Adonten of the Ga State, and chief and elders of Gbese on 12 August 2023. Amen. Amen. Ŋmɛnɛ ji gbii etɛ ni akɛ nu jurɔ etee Bukom kɛ Asere kɛ jɛi kpokpaa nɔ fɛɛ ni ji Ga Mashi diɛŋtsɛ. Ni atsɛ Adamafio, ni atsɛ Adamafio ni mihe lɛ shi. Ejaakɛ wɔtsɛ kɛ wɔnyɛmi nukpa ni ji Tawia Adamafio mibanina lɛ. Ni kɛ akɛɛ Gamɛi yɛ ni amɛle wolo lɛ, efata he. Kwame Nkrumah wiemɔ ni ewieɔ fɛɛ lɛ ŋmaa, ni ji Tawia Adamafio. Ni nii ni ji enyɔ ni yɔɔ naakpɛɛ yɛ mli hu ji akɛ, eŋa ni ji Auntie Caro lɛ, minyɛkwɛ nii. No ni atsɛ Adamafio nɔ ni mihe lɛ shi. No jɛ nɔ ni Ayeku etswa lɛ, ni ekɛɛ lɛ akɛ masumɔ ni mikɛ lɛ awie, ni mikɛ lɛ bawie. Tamɔ bɔ ni miwie kɛjɛ shishi lɛ, kɛbashi amrɔ nɛɛ, minako lɛ kɛ hiŋmɛi, ekɛ mi wieɔ yɛ phone lɛ nɔ. Minako lɛ dã. Ni mibabɔi enitsumɔ ni etsuɔ nɛɛ sɛɛ nyiɛmɔ aahu kɛyashi be ni ekɛ eko maje mi ni ekɛɛ nɔ ni afeɔ ni ekɛ maje mi kɛjɛ be ni aje shishi aahu kɛyashi akɛshɛ he ni ashɛ nɛɛ. Ni mikɛɛ lɛ akɛ kɛji eba akɛ abaagbele naa ni dekai lɛ maba. Ni nɔ ni ekɛɛ ni mawie kuku kɛgbe naa ji, mi, mihiŋmɛikɛyeli ji akɛ, kɛ maŋ ni ji Ghana nɛɛ baajɔɔ mɛi, yei esa ni ajɔɔ fe hii. Yei. Ejaakɛ, kɛ mikwɛ bɔ ni yei tsomlɔ kɛyaa kɛbaa yɛ Ghana nɛɛ, bei komɛi kɛ mikwɛ yɛ television nɔ, egbaa minaa. Obaana yoo fɔ yoo ni bi yɛ esɛɛ, ni eya eba, ekomɛi etere kɛntɛŋ aloo prɛmpɛ tsɛnsi. Mile, mikɛ amɛ tee school ni amɛnyɛ ni fɔ amɛ ashi kɛ aklo, ni akɔ amɛ kɛtee school aahu kɛyashi amɛtsɔmɔ dɔktafoi. Ni obaabi ohe akɛ nɛkɛ yoo ni kwɛ ebi kɛshɛ shɔŋŋ nɛɛ mli, mɛni pɔtɛɛ ji nɔ ni esa ni afee aha? Ni ona Ayi Kanle Adama fioo yɛ. Mikɛɛ lɛ, ni mɔ ni ole lɛ obaanyɛ obi lɛ, mikɛɛ lɛ akɛ bɔ fɛɛ bɔ ni efeɔ, aloo bɔ fɛɛ bɔ ni baaba, ni abaajɔɔ lɛ, nɔ ni wɔtsɛɔ lɛ national award yɛ maŋ nɛɛ mli. Kɛ Naa Nyɔŋmɔ ha mi wala, makwɛ nii nɛɛ eko. Nuu ni ji nuu nɛɛ, nuu he hiaa waa yɛ gbɛ fɛɛ gbɛ nɔ. Kɛ mɔ ko baato akrowa aloo maŋ shishi lɛ, ekwɛɔ he ni nuu yɔɔ dã, dani etoɔ maŋ shishi. Ni kɛ ena he ni nuu yɔɔ, jɛmɛ maŋ jieɔ shishi yɛ. Ni nakai nɔŋŋ nɔ etsɔɔ ni maŋ kɛ daa. Amrɔ nɛɛ, mɛi yɛ biɛ nɛɛ moŋ ni eko amɛnaaa nu yɛ amɛshia. Shi mɛi kpotoo yɛ ni nu, ni ji nu ŋmaa amɛbɛ eko. Naa Ayi Kanle egbele wɔhiŋmɛi ni ekɛɛ wɔ akɛ, mɔ fɛɛ mɔ kɛ obasa. Nɔ ni obaanyɛ otsu lɛ, miamɔ ohiɛ ni otsu. Bɔ ni afee ni wɔmaŋ Ghana aya nɔ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. The whole world lɛ, maji fɛɛ maji efee ekome. Atsɛɔ amɛ United Nations. Amɛkɛfee amɛnii akɛ shi, amɛtswa fai akɛ shi, mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ shikpɔŋ nɛɛ nɔ ko eto lɛ, nuu ni ji nuu esa ni ena nu. Eyɛ wolo hiɛ, eyɛ wolo hiɛ. Ni nu lɛ diɛŋtsɛ, esusu shi maya fioo, migbekɛbiiashi lɛ, too wɔyaa, mijuɔ yɛ too pipe naa. Wɔkɛ nu lɛ juɔ, wɔfeɔ nɔ fɛɛ nɔ so. Mipay penny, mipay trɔ, ni mikɛda. Kɛ mitee mikrowa mɔ ni ji baba krowa ni tsɛɔ lɛ Latɛ. Kɛ mitee lɛ, nii nɛɛ ho, nujɔɔ ho, nujɔɔ ni wɔfoɔ, ni wɔkɛ wɔhoɔ. Akrowa fɛɛ akrowa ni wɔna yɛ je lɛ mli lɛ, ena fɛɛ akrowa, wɔna akɛ nujɔɔ yɛ jɛmɛ. Nyɛbua mɔdɛŋ, nyɛbua akrowa fɛɛ akrowa ni abaafee lɛ, nyɛbaana akɛ nujɔɔ yɛ jɛmɛ. No tsɔɔ akɛ shi efee ni wɔbaahi, efee osu akɛ ena nu yɛ jɛmɛ. No hewɔ ni madam ba ni ebawie, doctor kɛɛ, water is life. It is true. Hewɔ makpa nyɛ fai waa. Nyɛna nyɛle akɛ shi nakai nu ni ji nu lɛ, eji nɔ ko ni yɔɔ oti waa. Ni esa ni wɔ fɛɛ wɔkɛ wɔhe awo nu. Kɛ aha bo nu ata, esa ni okwɛ nu lɛ. Migbekɛbiiashi mli ena akɛ pipe ko ba eko, ni agbala nɛkɛ. Eye afi kɛkɛ efite. Maintenance is very important. Maintenance is crucial kɛha nɛkɛ nii ni afee nɛɛ. Ni agbɛnɛ wɔ fɛɛ wɔbaakwɛ akɛ nu lɛ baashwie, abaafee lɛ bɔ ni asumɔɔ. Esa ni ahi koni akafee lɛ ni ebaafee nɔ ko ni taflatsɛ, ebaatsɔ anuto eha wɔ. Wɔbɔ mɔdɛŋ ni bɔ ni ayɔɔ nɛɛ, ni nu lɛ ehia. Ehi shi wɔ fɛɛ. You can never talk of sanitation without water. Madam Peggy, wɔkɔyiwaladɔŋŋ. Maŋtsɛ Nii Teiko Tsuru Ntawo Koni Gatsɛ, the minister, Henry Quartey, lɛ hu nakai nɔŋŋ. You can never talk of sanitation without ever mentioning water. Madam Peggy, yeah, wɔkɔyiwaladɔŋŋ. Ao, Nii Teiko Tsuru Ntawo Nii Gatsɛ. Minister Henry Quartey lɛ hu nakai nɔŋŋ. You can never talk of sanitation without water. Madam Peggy. Hey, wɔŋjoyi, joyi. Bo, bo, bo. Madam Peggy, ao. Hey, wɔŋjoyi, joyi. Bo, bo, bo. Ao. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, Relief Aid ni wɔteŋ mɛi komɛi wɔnuko egbɛi dã, ebanina wɔ ŋmɛnɛ. Ni egbala onukpai, maŋtsɛmɛi, niimɛi, onukpai kɛba biɛ, ni jaase ebashɛ maŋ nɛɛ mli, eba ni wɔna lɛ, shi ŋmɛnɛ wɔkɛ lɛ ekpe. Kɛ wɔmamimɛi, onukpai ni yɔɔ biɛ, eŋɔɔ minaa waa akɛ ŋmɛnɛ nyɛbana wɔkpokpaa nɔ, aloo wɔkutso lɛ mli. Nu lɛ, nɔ ko kpakpa ni. Ejaakɛ kɛ oyɛ maŋ ni nu bɛ, bɛ jeee gbɔmɔ adesa ji bo, ejaakɛ nu lɛ, kɛ nu yɔɔ ohe lɛ, bɛ gbɔmɔ ji bo, obaanyɛ onu nu ni ohi wala mli. Kɛ niyenii po bɛ mli lɛ, nu baanyɛ eha ni ohi wala mli. No hewɔ Relief Aid, wɔmami ni ena ehiŋmɛi naa, aloo ehiŋmɛi shi nii akɛ esa ni ewa ni ekɛ resources ni ehiɛ ekɛwa mɛi ni bɛ eko, aloo mɛi ni bɛ nu yɛ amɛkpokpaa nɔ, wɔmiida lɛ shi, Nyɔŋmɔ ajɔɔ lɛ. Ni he fɛɛ he ni ena kɛjɛ, Nyɔŋmɔ awo jɛmɛ obɔ, ni mɛi ni eshwɛ ni amɛtao nɛkɛ gbɛnaa nɛɛ hu amɛnine ashɛ nɔ. Wɔbaada Nii Jaase kɛ wɔpapa Tɔgbi Zogli, ni ji Amasaman, Aŋuramɛi maŋtsɛ, ni ebafata wɔhe yɛ kpokpaa nɔ biɛ, wɔbaada lɛ hu shi akɛ amɛkɛ nɛkɛ nitsumɔ wulu nɛɛ ebaha wɔ. Tamɔ afii enyɔ nɛɛ, mibɔ he mɔdɛŋ ni mitee Ghana Water, ni miyabɔ mɔdɛŋ ni migbala nu lɛ kɛjɛ Kpobimaŋ gbɛ he aahu kɛbatsɔ Haspa kɛba maŋ nɛɛ mli. Shi ebawa naabu nɛɛ, ni NGO ko hu bagbala kɛtee maŋ mli fioo. Shi still lɛ maŋ da. No hewɔ nu lɛ eshɛɛɛ. Shi ŋmɛnɛ ni Relief Aid bii ebawa wɔ, enɛ lɛ, efee fɛɛ. Efee fɛɛ. Kɛ okwɛ polytank po ni amɛkɛ machine lɛ, ona akɛ enɛ lɛ one in town. No hewɔ wɔmiida amɛ shi jogbaŋŋ. Wɔmiida amɛ shi, Nyɔŋmɔ ajɔɔ amɛ. He fɛɛ he ni ena yɛ, Nyɔŋmɔ awo jɛmɛ obɔ. Ni agbɛnɛ lɛ hu lɛ, wɔbaawo lɛ shi akɛ as the assemblyman of the area, kɛ mibɛ nɔ po ni miyɛ maŋ nɛɛ mli yɛ kpokpaa nɛɛ nɔ, minine yɛ mli, makwɛ akɛ abaa use lɛ jogbaŋŋ, ni enyɛ ehi shi etsɛ, ni bii ni afɔ hu lɛ, amɛbana mli gbɛ, koni enyɛ efee nɔ ko kpakpa, ni mɔ fɛɛ mɔ ana mli gbɛ. Miida wɔ fɛɛ shi. Mihe mitsi dani shikpɔŋ gbiŋ je kpo. Ajɔɔ mi kɛjɛ Dada Kwadaa. Ni mishishwiemɔ ji adesai amiishɛɛnamɔ. Lɛɛlɛŋ, mihaa shijɔɔ, ni milɛ naa mumɔ he kɛ kɔɔ. Miji Okujaa, miji Kpeshi, miji Kɔɔle, miji Sango, miji Tiri, mifa yɛ Tsɛ Mensah Bosombo musuŋ po. Akɛ mi haa mɔ klɛŋklɛŋ, dani abi edaaŋ sane, kɛ gbɛ tete po. Okɛɛ kusum, kɛ mibɛ mli lɛ, eyeee muu. Jɛ mumɔ sɛɛ, miji nɔ ni hiaa adesa waa. Jɛ kooloi fɛɛ hu lɛ, mifata he ni amɛna wala. Kɛ mishwie shi pɛ, hɔmɔ baagbe bɔ nɔ fɛɛ. Lɛɛlɛŋ, lɛɛlɛŋ, eji anɔkwale akɛ wala ji mi. Ni mɔ fɛɛ mɔ ni kɛ mi aamɔ ko lɛ, eha mɔ wala. Migbɛi ji Nu. Bɔ fɛɛ bɔ ni miyɔɔ, bɔ fɛɛ bɔ ni miji lɛ, kɛ mibɛ ehiii. Agona pɔn. Afro so ajimɔ kuku. Obuɔ. Enɛ lamɔ bi ye, ekɛɛ kɛjɛ Gbese, ni efee kɛha Gbese, nyɛyiwaladɔŋŋ. Migbɛi ji Nii Kwade Ntreh. Egi, Nyɔŋmɔ ajɔɔ lɛ babaoo. Nɔ ni efee eha wɔ nɛɛ, esɔ wɔhiɛ. First etɔ wɔ. Shi Auntie Peggy ena wɔ mɔbɔ, ni ebaha wɔ nu fɛfɛo nɛkɛ, emli hu ŋɔɔ tamɔ vortex pɛpɛɛpɛ. Nyɔŋmɔ ajɔɔ lɛ, nɔ fɛɛ nɔ ni ebaafee, Nyɔŋmɔ kɛ enine awo mli, ni efee jɔɔmɔ aha lɛ. Amen.